pour y finir mes jours. Simple afin que son charme à mes yeux mieux sourit. Pour y finir mes jours, j'aimerais un abri, près d'un ruisseau clair longeant une prairie. On y serait conduit par un sentier fleuri. Les branchages feuillus et l'ombre fraîche et douce de deux vieux marronniers s'étendraient près du toit, dont les tuiles grimpantes ou d'orientes mousses couvriraient un étage à peine haut, étroit. Des rosiers, lisses, lilas, un gazon, une treille, où, sur un banc, j'irai lire des chants divins, y voir mûrir en nous quelques grappes vermeilles. Une immense ornerait mon tout petit jardin. Mais reste éloigné de nos vilaines proses, la voix d'une fontaine en bercerait l'azur, et d'avril, au verger, les pétales blanc-rose sauraient en rajeunir le sourire encore pur. L'âtre serait en fête où monterait la flamme, cependant que l'hiver, causant des jours de faim et de notre jeunesse avec toi, chère femme, nous en évoquerions aussi les doux parfums. Mes enfants, mes amis, dans cet abri modeste, viendraient et tous partageraient notre bonheur. C'est la joie et l'amour que leur dirait mon geste. Puis, les voyant partir, l'ennui et la langueur, le ciel m'accorderait en outre cette grâce d'y pouvoir secourir les malheureux passants. Je mettrais du pain tendre en leur maigre besace. Nul d'eux ne frapperait dans mon seuil vainement. Et là, quoique vieille hélas, ma pensée cesserait à voler vers de plus hauts sommets, désireuse d'atteindre en sa noble envolée la beauté dont je rêve et que toujours j'aimais.